رب وجهيده الندى يا سلام الله عليه السلام الله سلام الله على طه على يا Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi nufusi wa sofaiha wa kudilah wahi wa kizaiha wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa bedrihi. Dalam daripada tak ada kepada ada. Daripada antara sperma dengan telur daripada mak-mak itu dengan kita-kita masih belum ada al Adam. Lepas itu dengan kita, kita menjelang alam yang pertama. Ulangkan kepada alam yang pertama, kandungan mak kandung kita masing-masing. Yang pada saat ketika itu dengan kita, kita tidak mengerti, yang dengan kita, kita tidak paham. Yang kenapa dengan kita, kita berdapat anggota tubuh kita. Sebelum kita diciptakan, maka 10 hari pertama, 40 hari yang pertama, nutbah setetes air yang kotor. 40 hari yang kedua, Allah telah segimpal darah yang kosong. Kemudian Papua hari yang ketiga, segimpal daging. Segimpal daging pun juga yang kotor. Setelah itu nyumpah hupih roh. roh pada usia kita 120 hari. Di pas 4 bulan, nyawa, kita ada bernyawa, denyutan, bergerak, dari satu persatu itu dengan hidung dengan mulut, dengan tangan, dengan kaki, satu keperluan, atau juga dengan satu persatu daripada organ-organ yang kita perlukan setelah kita hidup nanti. Tapi selama 9 bulan, kita tidak paham, kita tidak mengerti, kita tidak paham, kita tidak mengerti. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Saya juga tidak mengerti, Abi juga tidak mengerti, kenapa mikrofonnya mati? Allah. <laughs> Jadi macam itu ceritanya. Sebelum kita lanjutkan, kami haturkan ucapan jutaan-jutaan kemaafan. Bukan tak nak datang awal, kami dah keluar awal. Setelah sampai dekat dengan Melimau, daripada Melimau. Terus ada kereta kebak, kereta pamernya khas Malang, ya, kereta ke nah, politik Politik melimau dari uh, ada Politik mulai dari mana? Di mulai dari mana? Politik bagi potong, Kata -kata, potong dia tak bagi lewat situ tak bagi lewat situ. mana? arahkan kami keluar. Akhirnya ya alhamdulillah dari ada dalil, ada pembantu namanya GPS. Jadi dari mana? Politik mulai dari sana, Politik sini, dari putar Politik Alhamdulillah. Terpikir dalam kepala ya Allah nanti pas kita kembali. Kalau pintu gerbang surga yang telah itu tertutup semuanya macam mana kita kena ada yang terbuka. Jangan sampai dengan kita kita dengan peluang yang Allah berikan kepada kita kita tidak termasuk orang yang akan dibukakan pintu. Dipersilahkan masuk daripada pintu gerbang mana saja. Terbuka, terpulang kepada kita, kita nak masuk daripada pintu gerbang mana. Terpulang kepada kita, kita memilih yang pertama, yang kedua, ketiga, ketiga, juga dengan yang keempat. Makanya, pada setiap kali kita beruduh, selesainya merah budu di antara daripada orang-orang yang akan dibukakan pintu-pintu surga yang ke-8 nanti pada hari kiamat adalah yang membaca doa budu setelah selesai kita mengambil air secara sempurna Ikuti khotbah Hasanah, tajuk perbincangan kita tentang contoh tauladan dan yang baik yang terbaik dengan akidahnya, yang terbaik dengan pemikirannya, yang terbaik dengan budi pekerjanya, yang terbaik dengan kesabarannya, dengan ketabahannya, dengan kebijakannya yang terbaik dengan senyumannya, yang terbaik dengan tawatonya, yang terbaik dalam penampilannya, yang terbaik dengan akhlak dan juga dengan perilakunya, terbaik daripada berbagai aspek karena itu dengan kita kita diperintahkan oleh Allah janda wa'ala untuk menjadikan pedinas sebagai ikut dua hasanah role model dalam kehidupan kita sehari-hari tatak negara dan sunni rasulullah uswatun hasanah Kenapa? Sebab kalau memang kita sudah yakin yang terbaik dengan akidahnya, yang terbaik dengan amalannya, yang terbaik dengan obodiahnya, yang terbaik dengan kehidupannya, yang terbaik kenapa kita guna cermin, sebab kena dengan kita, kita nak pada masa kita pakai songkok, pada waktu kita pakai sorban, pada waktu kita pakai pakaian, memang betul-betul kemas nak pakai kerudung yang mana satu apakah Lanova apakah Farida apakah dengan tergong tadi ah itu kita pilih, pilih cantulah juga dengan kain yang pakai kain ayah ayah Tuk Wuan, Tuk Wuan yang pakai kain atau karena kita nak yang tercantik nak yang terindah karena itu dengan kita kita diperintahkan untuk menjadikan dan sebagai contoh tauladan kalau kau mengikuti jejak langkah kekasihku kalau mengikuti jejak langkah Sayyidina Rasulullah SAW berarti kamu akan mendapatkan yang terindah, yang tercantik, yang teristimewa dia jadi pada nabi kita ajarkan kepada kita pada masa kita terkali berudu basuh dua telapak tangan terlebih dahulu sebanyak tiga kali kumur-kumur dengan masukan air hitung itu juga tiga kali, tiga kali kemudian baru dengan kita kita menggosok atau menggosok gigi kita baru kita basuh muka tiga kali gunakan semuanya dua belah tangan